Hvenær hvað voru þið að sjá hér í dag? Við vorum bara hreinlega að sjá hörmunga framistöðu á minn lið og við byrjuðum þetta ágætlega. Við varst í lítið ágætlega út fyrstu tíminnar. Svo bara hreinur þetta og við bara, þeir keyra yfir okkur og við stöndum svona kannski bara, já, eftir og látum að valta yfir okkur, tímiður. Sérst þér ástæða okkur við spilum þessar hundi svona? Við bara fórum út í það að taka ákvarðanir sóknarlega allt og snemma. Við vorum búin að gera fyrstu sóknarlega okkur skipulega eins og við ætluðum að gera okkur. Við vorum að spila ákvarðan hluti sem að gengu þannig upp. Vengum færi og vorum allar að fá víti og annað. Við erum tvei mínútur reyndar. En svo eftir það bara fyrir við ákvarðantöku sem bara svona eins og sjálfsbásar. Þetta nákvæmlega sem íbjöðum vill. Og þeir komust inn í sendingar og unnu bolta og refsuðu hvert einasta skipti og við litum alltaf bara alveg hrikalega illa út. Bara í miður. Tökum við náttúrulega boltanum í tugatalandi í fyrir hálfleik? Ég held ég sem ég á blaði hjá mér átján tapaða bolta. Þannig að ég man nú bara ekki eftir svo leik. Þannig að hún alltaf tapar á móti hvaða hanskvæðin sem er þannig. Og hérna, en ég mér verður bara sorglegt að sjá hérna hvernig við tökum þessu leik. Því sko við hérna eru, við hættum að hlaupa til baka og við einhvern veginn hættum bara sem lið. Við bara einhvern veginn gefist upp og ég meina þegar þess að 30 mínútur í seinni hálfleik liðum bara eins og 20 tímar sko. Þannig að það er alltaf alveg ófyrirgefanlegt og hérna eitthvað sem menn verða að læra og hérna við gerum ekki svona laga fyrir framan okkar eiginu áhrundur hérna og nesum átt. Það er alveg hreina líka. Ekkert sem að virtist í spilunum þegar við komum inn í seinni hálfleikinn sem að virtist geta bjarga málunum? Nei, við ætlum náttúrulega eitthvað að reyna að brjóta þetta eitthvað upp náttúrulega þegar við komum mikið fórskot en það var bara ekkert að ganga. Ég meina þeir gengu bara að læra og bættu við og í rauninni var leikurinn búinn bara mjög snemma í hérna að seinni hálfleikinn.